Well, sa paagi po Kuya Pio kang sa tuya pong tiga-apod po na Police Community Relation. Ano po, so may magayon po na relasyon ang pulisya asin po ang komunidad. Ini po na PNP asin ang community nagtatarabangan po ini para po masug po nato ang mga kriminalidad po digdi sa tuya pong lugar. Actually po sa may mga nagkakaaraman po kita sa mga police station na maugma po sinda sa mga constituents ninda na community na po mismo ang nagtatao po ng information sa satuya pong pulisya manungod po sa mga tao na arog po kang mga wanted, mga nagagamit po ng illegal drugs na madakulaon pong role ang community sa pagtao po ng informasyon para po madakop nato ang mga tao nagtatago po sa batas asiring man po sa mga tao nagagamit po ng mga illegal na droga asin po mga illegal na gawain digdi po sa satuya pong society.